posachedwapa muonera programu ya timvetse imene amapanga ndi apa MPC. Programu imeneyi amakambirana nkhani zazikuluzikulu zimene zachitika mdziko komanso kuwunikirapo zinthu zina zimene ena sakumvetsetsa bwino komanso ena akulakwitsa, ngakhalenso kukamba zinthu zina zimene zikhale zikuchitika kutsogoloku malingana nkuti tikuyandikira ku zisankho. So lero makosana amenewa akambirana zina za zimene zachitika wiki ino kuphatikizirapo nkhani ya adult chikwanje a DPP. Taonerani programu iyi. Ngati ndiwozindikirana akulephera kuwauza anthu kupeza yankho zimenezozo, ndipo okanika kupeza yankho lija akukaloza munthu wina chifukwa pa chilungamo chake sitinganene kuti kuotcha munthu amene wava t-shirt ina ndiye kuti muthetsa vuto limene lilipo. Sizingatheka. Chimanga sichibwera mukaotcha anthu amalawi Congress Party. Kodi zimenezo kugwirizana ndi nkhani ya njala? Mwina ndisembe. Ananena anthu kuti tikuvutika ndi njala mdziko munomwe chifukwa ulamuliro oyipa wa mawu ena amene agwiritsa ntchito ndoti sitingathe kugwiritsa ntchito. Yes. Chifukwa ndimazindikira kuti tikamayankhula pano ana amamva kunjala. Tili ndi ana makukamo. Zimene zija amayankhula zija ana awo sangawauza chikwanje. Ana amene anabereka iwo achikwanje sangawauza zimene zija. Kuyipa kumene ndikunena kuchenda kuti kumeneko kuti mukatuluka nyumba mwanu ananu mukuwauza zina, koma mukupita kunja mukayankhula pamene pali ana anthu ena nkumauza kuti mudziotchana. Iniyo mwana wanu mungave bwanji ine ntapita achikwanje mutapita kunyumba kwanu kukauza ananu kuti inu ndauza anthu kuti mukangotuka kunjako akuotcheni ana achikwanje akamva bwa. Mwandipesane bwe? So umunthu umene timagwiritsa ntchito tikamakhala moyo wathu atsiku ndi tsiku ande pakhomo pathu tidzitenganso zomwezo nkukauza anthu kuti watsogolera aja. Kuopsa kake kwa mtundu wanji. Akati munthu ndi mtsogoleri umakhala ngati mfumu. Ukhoza kusankha kuti panopa ndiyatse moto. Ukamayankhula anthu akuwatsogolera aja ena amakhala openga, ena miti osigula bwinobwino, ena amatani amaona ngati kuti I think izakunena zidi ndizoona iti. Fanthu amene aja kuti kuitsati kwambiri. Umakhala ngati niyo mukutengano palafini ngati atsogoleri mukutsiraja moto pa moto. Pamene ngati mtsogoleri umafuna upeze njira ndikupatsani chitsanzo. Mboma la Machinga zaka 35 zapitazo 36 37 mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzubanda ankakayendera chimanga mbewu kumene kucha kunali famu timati mgodi famu. Zikutanthauza chani? Kumachinga kuli nthaka yachonde. Kumachinga kuli nthaka yachonde. Titayikapo chidwi titha kupindula ndithu nkhani. Machinga ndi boma limodzi kachiwiri. Machinga ndi boma limodzi limene mtsinje waukulu kwambiri mdziko muno umadutsamo. Mukundipesana? Kutanthauza kuti zonse zoyenereza kuti mbewu zimere kumachinga zilipo. Kuli nthaka, kuli madzi, komanso dzuwa limawala. Ndayankhula zinthu zitatu umu ndikudziwa kuti ena amene akutimvetsera ndi ena amene akutiona anena kuti nangafetereza. Ndiye ndikubwera no kunthenda namba 2 chimene anthu andale akumakonda kuchikamba kudula kwa fetereza. Koma tikayang'anitsitsa anthu amene akutimva pano amalawi osiyanasiyana ndi mboni kuti pali mbewu zambirimbiri zimene sizimafuna fetereza. Koma zimene tikakolola zimatipatsa ndalama zochuluka kuposa kamanga. Mtedza, mtengo wa mtedza pano papansika ndi wachimanga, mtedza ngokwera. Soya, mtengo wa soya ndi chimanga, soya ngokwera. Nandolo, mtengo wa nandolo ndi chimanga, nandolo ali patsogolo. Kutanthauza kuti titalima zimenezi. Fetereza wadula inde pita 9 uko. Ena anthu akuluakulu amene ali mchuma alima tsungani chimangacho. Ifetu kulima nandolo, ifetu kulima mtedza, ifetu kulima soya, mkulima zochuluka zimene sifuna fetereza. Tikakolola, tikagula chimangacho nkudya ndanacho. Mwina sokwanitsa kugula fetereza. Mwina sokwanitsa chaka chinacho kugula fetereza. Limene ili ndi bodza lachiwiri limene anthu andale apundula nalo kaganizidwe kanthu mdziko muno. Gwero la ulesi ndi limene lolo. Sindikunena kuti vuto kulibe, vuto lilipo. Koma ndikupereka chitsanzo
chama solutions amene mtsogoleri ngati achikwanje amayenera kumakamba akayima pagulu pano. Manipesa mene pakuti chaka chino kunena chilungamo pakuti chaka chino nyengo yasintha yativuta kunabwera mphepo yotentha dziko lonse la Malawi. Akuluakulu tenti thamange tilime soya, tenti thamange tilime mtedza, tenti thamange tilime ichi amene tili mphepete mwashire tiyeni titenge madzi tipititsa kumtunda tidzithirira. Manipesa mene ndiye kuti mukuthandiza mtundu wa anthu kupita patsogolo, mukukwaniritsadi inuyo ngati mtsogoleri kupeza mayankho ku mavuto a anthu osati kumatsogolera kumakamba mawu achibwana ngati amenaja amayikira mawu achibwana kwambiri ndi mawu achibwana amenaja mawu osayenera kutuluka pakamwa pa munthu olo mwana sayenera kulutsa mawu amenaja koma zikuchitika chifukwa chani nkutheka kuti mwina nzeru nzochepa nkuthekanso kuti nthawi zina mphamvu zimatha kusungunula kaganizidwe kathu koma ndabe mtsogoleri amataso ukhalomanda nzeru kutengeka ambiri basi ambiri basi kufika pa utsogoleri sinde nzeruzo zimene apanga achikwanje dzana nzopanda nzeru. We have there comes a time ndidani naso nthawi nake kuti pofuna kupulumutsa mtundu wa anthu pali zilungamo zina zimene sitingalephere osafotokoza kapena kudzudzulana poyera kuyankhulana moona mtima zimene ayankhula amene aja ndi chibwana ndi kusowa nzeru kuchepekedwa nzeru ndithu chifukwa ngakhale mutafunsa anzawo a DPP akuchita manyazi kwambiri zikuwakhudza ndikupatsani chitsanzo inu munakutheka mwenda abale anu adakakotera kutcholo koma ine mchimwene wanga amene ndabadwa naye mimba imodzi anakakotera kutcholo kwalowo. Manifestesi nsuweni wanga mkazi wake ndiwo kumachika kumene kukula abale anga kuti akamanena kuti mukaona munthu wa Kongresi kapena wavala chinthu cha DPP kancha Kongresi kancha chani mumuotche ine nkhawa sinigunda inigunda chifukwa kumene kula abale anga anthu ena akumputa anakakwatira kutcholo ena kuphalombe pali ma intermarriages mtundu ni mtundu kukwatirana kodi mukamanena kuti mukaona anthu awo mutanthauza chani nanga wina atanena lokhe ngati mufuna ana zotchana tiyambirana anu bwanji avomera chifukwa ndikunena kuti udindo nthawi zina zake zinthu zimene zikamachitika zilipatsa pali zinthu zambiri zimene nzika zimayenera kugwiritsa ntchito popanga chiganizo kapena chisankho timayang'ana zinthu zina ngati zimene zizi kuti kodi awawa ni muja amayankhulira muja adzasunga mtundu manandirekeza kabuma. Mr. Tom. Yes, kuti omaliza maja bwino. Amakhala mutsegula muru. Magosana. Ndosambiri. Ino muka mbabo zodani. Ine ndono rimwina mundilole ndiyambe ndikuying'alula. Imene ndikuno nding'alule chifukwa pali olo kunyumba kuja pamakhala zina zimene mwana amalakwa mwana akalakwa umatha kungomuuza ndi mawu ndipo makhala nyengo zina zimene mwana walakwa umaona apa pafunika chikwapo. Yes. Ndene ndona ngati ino ndi nthawi yoti tikwapule tsopano. I think takhala panopa apafunika tsatsa. Ndono kuti panopa takhalitsapo kukamba nkhani zimenezi. Last week timakamba nkhani yomwe. Timakambirana za amayi akuphalombe aja. Okay? Now takambirana zimene zija lero nkumapezeka kuti dzuludzulo liwinaso yankhulanso zakeso za mkutukutu. So ndikuona kuti mwina toni imene tinagwiritsa ntchito mwina last week ija sinaliyo kwanira. Sanamve. Mwina sana. Pafunika tsatsa lakeso likhali mwina laminga. Lijama nyamula kapoli lija. Mwina tsatsa lake likhali menelo. Ine ndimafuna ndinene kuti chimene ndapanga conclude ndiya kuti zikuoneka ngati ku DPP kwachuluka mabulutu. Awa nakamba zoti kaya nzeru zachepa. Ndene ndifuna ndipange conclude panopa kuti ku DPP kwachuluka mabulutu. Kwachuluka masavage. Nchifukwa mapita pa nsonkhano mfundo alibe. Malomoro apereka ma solutions kwa anthu nkumabweretsa njira zimene zikhozothandizira kuti mdziko muno mubwere chisokonezo. Okay? So kwa ineyo ndizosadabwitsa kuwaona kuti abwera pamene paja pa public podium ndikumankhula zinthu za mtundu umene uja. Chifukwa chipani chimenechi chili ndi mbiri yakuotchedwa kwa nyumba ya Tambala kuli Longwe. Tukamba pano kuli ana kumene kuti amene ndamasiye chifukwa choti ena ku chipani konko adapanga chisankho chokachotsa miyoyo ya anthu powaotcha. Sindilodabwa chifukwa mutsogoleri wawo
naona monso anjaunthu akupita sindinodabwa chifukwa mtsogoleri wawo naona anthu 20 kunzuzu kuja pa mademo akuphedwa sine odabwa chifukwa mtsogoleri wawo naona monso Robert Chasowa akupita nawo funso limene ndikumadzifunsa ndilakuti pamene anthu amene akumafika pa podium ndikuyamba kuyankhula mutu amakhala usiya kuti last week ndimakamba kuti Amalawi tinapanga mistake yopereka microphone kwa anthu osayenera kuwapatsa microphone kuti azitenkhula okay akhoza kukhala kuti ku school adapitako koma nzeru za umunthu alibe okay anthu oti academically they are intelligent koma intellectually they are dull ndamene takhulupirira kuti akhoza kutitsogolera kaya ndi ngati kansala kaya ngati member of parliament ndamene tapatsa udindo kuti umene uja tikama blame anthu amene akuti zimene akuyankhulazi ndi zosokoneza dziko ine ndikuona ngati nafeso tidziblame powapatsa anthu amene wamphamvu kuti atitsogolere chifukwa kuti akapezeke pamene paja udindo amene uja tidapatsa ndife tukambayo ndi MP tukambayo akuti ndi deputy governor wa chipani akulandiranso ndalama zathu akulandiranso misonkho ya ifeyo kodi amene adapereka mphamvu zimene zijazo kwa iwo aja ndi ndani muona kuti that is bouncing back to us as Malawians ndewo aja tikuwadandaula zimene akupanga zija ndizopoyira ndizowononga dziko koma zimene zozo ifera panga contribute ife tapatsa mphamvu kuti atitsogolere ndeti kamasankhaso atsogoleri tiyeni tiunikire gawo la umunthu tisangoona mbali ya sukulu yokha chifukwa alipo anthu ena za sukulu zidatheka koma umunthu alibe aliponso anthu ena oti mbali zonsezo sizidatheke ndiziganizo zimene ife tikupanga Malawi ndi ziganizo zotani ziganizo zimene tikupanga ngati nzika za dziko lino zilinso ndi kuthekera koyatsa dziko lino tikamaunikira pamene tikupita ku zisankho 2025 tiyeni tichotse nyasi zonse mu utsogoleri ine ndimadana ndi mawu oti tikamati boma nkumaona okhawa amene akutitsogolera kwa ine ku parliament kuchaka khala chinyumba chicha boma limakhala oti lakumana pamene opposition is part of government mese waja kulandira ndalama zathu kumene kuchaka boma ndi limene lijalo lakumana likupanga ziganizo zotumikira Malawi ndasamati ine ndine opposition boma lidakakuchitani zakuti ine ndimakhulupirira zoti suppose I was one of the MPs kwathu kunali njala ndimakhulupirira kuti pang'ono pokha timaskimu tija ndakapanga initiative yanga kulemba maproposal ndikubweretsa zida ndikuyamba kuthirira tikamapempha kuboma kuja tikuwauza kuti ife poyambira ndipati nthawi zina kuboma kuja malo mopempha chimanga panafunika tizipempha zipangizo anthu ndapangoganize constituency yanga akufuna akalime ulimi wothirira tapatseni matredo pampu tapatseni fertilizer malo nthawi zonse mumangopempha chakudya nthawi zina ndibwino kuwaphunzitsa anthu kugwira ntchito kukapanga invest kumene 200 million Jesuta amanena kuti idzipanga zipatala zokha ati masukulu tikukupatsani muone zinthu zofunika anthu anthu you see koma apart from that ndalama yakuzokula fertilizer apart from CDF ija MP afunika kale ndikuthekera kokumana ndi ma stakeholders osiyana and mobilize resources zothandizira kudera kwake last week timaona ma MP ku parliament asanatheke nyumba ija kuwapeza zoti akupempha rambo surface munsewu ku parliament the whole parliament kupita basi ndifuna pantsinje wakuti pakuti makandikire rambo surface that MP alibe kuthekera koti akhoza kumana ndakukhanso kugwirizana zochita alibe kuthekera koti akhoza kumana mwina ndi ma stakeholders osiyana kuti apa kuchitika ngozi tathanza rambo surface that only mpaka na ku parliament kuyimirira nkumayankhula kuti ndifuna rambo surface pa bridge yakuti so it tells how dull our members of parliament are nde izizi zikupanga reflect tsopano akapita pa political podium paja mfundo alibe zimene akuyankhula zongofuna kubweretsa chisokonezo chinthu china chimene ndimafuna ndimalizire kumene tikupitako tiyembekezere kuti opposition akhala akuyankhula kwambiri zosokoneza dziko lino chifukwa akufuna pobisalira zisankho zikadzakhala sizidayendere mbali yawo adzabweretsa nkhani iyayi zisankho sizidende bwino kunali zisokonezo ayiwalo zisokonezozo amayambitsa ndiwo siya wakunena zoti anthu akavala za kongresi muzawocha akuyambitsa ndiwo zisokonezo zikadzabwera kutsogoloku zipatso zake tikadzaziona afuna adzapeza kubisalira kuti ayi zisankho sizinaende bwino chifukwa cha zakuti ineyo ndidakakondetsetsa before even MCP kukapangitsa press briefing ija ndikudandaula pa mchitidwe uwu
kunja kuno kuli mabungwe timamva mabungwe akutokuta kunjako oona za ufulu wa anthu kodi kulibe mabungwe kunjako amene amaona za ufulu wa anthu nchifukwa chani mabungwe leroli alichete sakuyankhulako pa nkhani imeneyi? Should we say they are siding ndiwo aja kuti amalawa azotchedwa? So ndikuyembekezera ndithu mabungwe including achina HRDC aja abwere poyera apange criticizes anamiwa aja amatokota kwambiri abwere atiyankhule izi apaki ampingo ma faith organizations akufunika abwere apange condemn this behavior chifukwa iwo if they don't talk ndi adzayankhula pa zinthu ngati ziti nde ali ndi udindo amene cha abwere poyera sizobisalaso kuseliko. This is a clear explanation kuti afuna kusokoneza dziko. Nde a faith organizations they are siding with them kuti aronongere dziko lino. Ndene ndikuyembekezera kuti sipapita masiku ambiri tiaona kubwera kupanga soko ndemu zimenezi. Kungotsendera zonse tipemphe azipani zonse kayankhulidwe aka tiwononga pasapezeke so wina opita pa msonkhano kumakatukwana azake kumakapanga incite violence. Tiyeni tipite kumene kuja tikauze zimene zikulakwika mdziko lino ndipo mubweretsa ma solutions kuti ife pavuto ili tikhoza kuchita izi osamangoti kunjaku kuli njala ndikuliralira kenako tenta ocha chakudya sichibwera tenti tibwere ndi ma solutions amene ali kweka sure mwafika kugaula nakuzana kuti nkhani ufunika tsatsa iyi ndimafunano mbali yachiwiri tione kuti kodi nde tiyende motani chifukwa Malawi ndi dziko lathu tonse tikugwirizana mfundo imodzi kuti tifuna tizakhale ndi zisankho zabata ndi mtendere zokomera wina aliyense ngati dziko tiyende motani andale apange motani achalichi apange zotani azipembedza apange zotani mwinanso anthu omwe timavotafe tipange zotani yambe ndi Mr. Mvula mwina Mr. Humphrey Mvula asanabwere ndibwere kwa Mr. Sam kuti tiyende nuchitsogolo chotani chabwino fori awa atafuna ungalula lero imene ndi andikwana chili chondisangalaza blessings chakuti pano tilipo ma age group osiyana-siyana tikupanganso represent mmene chiwerengero chilili cha dziko lino so ndikuamvetsa chifukwa akupanga represent age group imene ndiyo chuluka kwambiri pa chiwerengero cha dziko lino. Yes izizi ndizopsetsa mtima kwa iwowa because tikatengetsera ine ndimuna ndi iwowa kana ndi anthu ena muona kuti iwowa pa Chingereza amati life expectancy ali ndi nthawi yayitali yokhala pa dziko lapansi mwina kuposa ife kuti all things being equal so achinyamata akamaonetsa mkwiyo wotere ndi zosangalatsa because akufotokoza nkhawa zawo za mmene atsogoleri akuchitira fuka akuona kuti pali chiopsezo chokuti tsogolo lawo la iwowa likhoza kusokonekera kambaka machitidwe amene achi popita chitsogolo poyankha funso lanu ndimafuna ndathandiza achikwanje kuti nkutheka kuti mwina zinavuta nzeru kuyika pamodzi mundilole ndiwayankhula achikwanje ona bwe chikwanje kumene muliko ndimati 200 million ija kutumiza acha kwera constituency kwanu mutengeko ndalama mugule fetereza muauze anthu akwanu ayike pamodzi minda yawo yonse kayiko na 20 hectares inuyo mutenge ndalama ija 200 million ija kamutengapo 100 million kamutengapo 50 million kamutengapo 20 million mukagule fetereza muagawira anthu akwanu nkuthekanso kuti anthu akwawo sadzi kuti kumeneko kumapita 200 million pajama kanaso kuma meeting iro ma MP kutheka ndithu kuti muna anthu akumachinga sadziwa kuti constituency kwawo achakwera kupititsako 200 million constituency development fund ndi kwauza anthu akumulanje kumeneko kukubwera 200 million constituency development fund auzeni achikwanje kuti kunoko vuto lathu lalikulu limene lavuta miyo liopseza umwe wanu ndi njala tengani 220 million pa ndalama imeneyi mugule fetereza anthu awonse amene ali kuli madimba kumadutsa madzi apite kumunda akalime mwanimvesa pamenepo mutengenso ndalama ina mwapatsa achinyamata kapena achinyamata anu mwauze akhale m'magulu alembetse pano kuli ngongole zopanda cha chikole akakatenga ngongole zija akalimenso iwacha kunifunso kuli ngongole yawo kunifunso kuli ngongole apite akafotokoza kumene kucha chikwanje awatenga anyamata awo mwanimvetsetsa ndikutanthauza chani ndikuwaunikira achikwanje kuti mphamvu ya boma
ndikuyika ndondomeko zimene ndafotokozazi. Kodi ngati nyumba muli 200 million inuyo anthu ngumafa ndi njala vuto sibambo mukundipesanapo tikungowunikirana chabe. Ngati mungathe achikwanje tatengani njira imeneyi. Komanso achikwanje mwauza anyamata anu kuti udindo osamala moyo wawo ndi wawo. Baibulo limanena kuti osagwira ntchito asadye. Zimene zija Baibulo polemba nkadziwa kuti munthu wa moyo akhale ndi moyo akuyenera kudzigwirira ntchito yekha ndi manja ake. Chilungamo chimenechi tiyambe kumawuza achinyamata athu. Zimenezi tikamapanga titeteza sitipitirira kupundula kaganizidwe ka anyamata ngati mmene m'bado uno wathu uno wapundukira. Kuti chilichonse tikuloza mtsogoleri, chilichonse tikuloza mtsogoleri. Kodi inuyo panokha mwapanga chiyani pofuna kuthana ndi vuto lanu? Mukundipetsa pamene panakali pano aliyense angoti fetereza wakwera, ndi zoona fetereza wakwera pa dziko lonse lapansi. Kulibe dziko limene pano pagulitsa fetereza kulibe dziko limene fetereza agulitsa 60,000 pano ndi pa dziko lonse lapansi. Tikamauza anthu chilungamo ngati chimenechi mdziko muno, mumapanga prepare kaganizidwe kawo, mumapanga prepare machitidwe awo azinthu, mumapanga prepare planning yawo kuti adziwe kuti bwanji chaka chino mtenge mbali, bwanji chaka chino mtenge mbali. Pomalizira penipeni mafuna ndapempha achikwanje ndakumbutse kuti dziko lino moyo udasintha. Zakafolo zapitazi zajambula nkhope ina ya machitidwe azinthu. Zakafolo zapitazi zajambula nkhope ina ya machitidwe azinthu. Panopa tsapano tikudziwa kuti panopa tukamba pano tikudziwa kunena kuti nkotheka kulamulira dziko lino osaphana, nkotheka kulamulira dziko lino osanyozana, ndikotheka kulamulira dziko lino osatukwanizana. Chiwerengero kapena anthu mdziko muno nkumapitirira kumatukuka, ena nkumazindikira kuti akuti kobwera ngongole zopanda chikole ndithamange ndikatenge. Mwandipetsaka? Akuti kubwera constituency development fund azimayi tindikhazikitsani pasi tiyambitseka kalabu kathu tapempha tikulire kufetereza achikwanje kubwera kuno ndiyero nini wabwerati bwanji mafumu bwanji litere tauza na MP chifanso kuti nyengo zateremu sikuti sisiya lero kuti yayi mavuto wa nyengo the next chifukwa chake chakuti olotatezala mitengo lero mitengo chikuti dzakule ndizakamwina 10 15 ndiye kuti pazaka zimene zitiyembekeze kuti kuphulika kwa mapiri kuja kuchitikabe. Nyengo zotentha zalero ninezi zibwerabe, ana mundo yaja abwerabe. Chanzeru nkutani kuti chanzeru nkumauza anthu kuti muzochana. Chanzeru ndikwakonzekeretsa anthu makosana nyengo zikuyenda chonchi pano chuma cha dziko lapansi chikuyenda chonchi kuchitika nkhondo kumene kuchoka fetereza motere tingapanga bwanji tiye tikonzera. Makosana tiye tilime mbewu zimene sizikira kucha. Makosana tiye ngatibe fetereza ife tilime soya ndi mtedza tilime ndolo tilime chani fa zimene zija mtengo wake ngokwera kuposa pa Chingereza amati economic return ndiyokwera kuposa chimanga. Kutanthauza amene olema chimanga ndi amene olema soya amene akhani ndalama zambiri ngole wasoya uja. If you start preparing people's minds like that and telling them the truth about the real sources of our problems, we can change our society. Tikuona no kuti tiyende motani chisankho cha 2025 tikuyenera kuti chisakhale chisankho cha bata ndi mtendere. De Mr. Mvula nakudumphani kaye chifaniyo ndi wandale. Ndeti mafuna mutiunikire kuti ndi tiyende no motani chifukwa anakamba Mpaka sambo ndi Mr. Frederick Tom kuti zikuoneka kuti sabata yatha zinali zomwezi mwezi wina ucha zinali zomwezi nthawi yomwe timembekeza kuti amene pakhala kulolerana zikuoneka kuti kwayakaso moto ku Eastern Region. Chonsecho tinali ndi misonkhano yabwino achipani cha DPP achipani cha MCP ku Mzuzu onse amawefa mtendere ndithu ena ake ndokwiya kuti zinali za mtendere zimenezi kaganizidwa kaka ino ndikupasana ena ake ndokwiya ndipite pa Mr. Bempolanga ndoti kuti tiyende bwino kufika msogolomo tilolerane tizindikire kuti dziko ili tili nalo la Malawi ndokali kuzera mundale tisayase moto ndale zonena kuti wakuti mumoche moto zinatu sakalekale sakalekale tikatengera kuti
mmene wapangira chakwera wapanga demystify ndale sanapangira kuti andazochokwanana mbwera inuyo ngati mtolankhani mnaona kuti awatabwera mboma lawo awa FCP watosalazo sanafukule zomanyoza zimene zimachitika kale pano tikanakhala ili zokulankhula osakhala kunokwera. So chimene ndikuopa kwambiri nchoona kuti pali anthu ambiri ena ali mu mabungwe amene anazipasana nthawi siku ndi siku yomatulusa ma VN onyoza achipongwe wosalemekeza kuti dziko lino limayendera malamulo. Every day amafuna apange provoke wina wache azuke amene ali azapange chinthu chimene chingakhala chakhala bwino bwino. Pali anthu ena amene amapanga claim kuyimirira Malawi kaya watu Malawi wake ndiye ati amene anakhala pansi katuma mzima sana sankhidwe ndi wina aliyense anali andale ena zinasokonekera undareko anazapezeka kuti pano angolowa zongotukwana kuti munthu andive dzina la mabungwe kukhala ndi zinthu zosakhala bwinobwino. Then ena kumakhala ndithu sense kuti khala ngati anthu andione kuti ine ndimatha kukhazula ndimatha kulankhula chinthu chopsa kwambiri. Nthawi zambiri ngakhale mwina anzathu amene amakonda kuwerenga mawu m'Baibulo muja amanena kuti ayi munthu ukamapanga zinthu zosakhala bwinobwino osakhala ndi conscious and osakhala ndi mtima onena kuti chimene ndikulankhula ichi ndifuna ndipange chani chimene chisiza bwino. Learn from experience. Anthu ambiri akandapeka sambo tosefe pano ndikuthekera kuti mwina tinyoze munthu wina kuti kummaliza in the name of ourselves kuti ative koma chimenecho si moyo wabwino si bwino. Izi ndiuthenga ndikupitisa kwa anthu amene amakonda kuali ndi mawayilesi enawo pa Facebook ena anazipasa ntchito kunyozasa maviyeni tsiku ndi siku. Target yawo njoti mwina mtukwane chitokwera wala mtukwane mtsogoleri wa dziko foyoti kalero mwina sanapase zimene iwo amafuna. Choncho iyayi ndi moyo woyipa komanso sipano kumatuma anthu kuti wokuti muwotchene mpange ndichoyipa chakuti ndi chinthu chachikulu ndikuphwanya malamulo komanso pa nkhani ya ndale si bwino chifukwa ndiye kuti mupanga pagoko anthu ena chifukwa mzichiwa mndale tili ndi mawu onena kuti chisiru chili ndi mwini kuthandiza kuti munthu wina aliyense ali ndi support base yake ali ndikufunika kwake mukamutukwana kaya kuwatukwana kandi ine pano koma ndi anthu ikusoma ndikhulupirira ineyo amene amagona amaganiza za ine chifukwa mwina akudziwa kuti ayi ife wathu ndi uyo iwonso anthu ake ali ndikuthekera kuti mwina apite koma ndikuona kuti vuto ilo sero pamene lakugona ponena kuti atsogoleri athu ena andale amene kana ndali ma president samatha kuwauza anthu awo kuwalangiza kuti ndale zotukwana iyayi sanyoze tiziwe kuti kuli malamulo tiziwe kuti kuli boma because iwo wakadali ndi mkwiyo wonena kuti 20 chisankho chawo chisinayendere mmene akufuna iwowo ndi iwo wachita anakhala sona ngati chirombo chimbalangondo basi chosapanga respect malamulo mzoona kuti samapanga believe kuti chilichonse chingachokere ku court chinthu chabwino samapanga believe kuti chinthu cha NRB ndoti chabwino samapanga believe kuti mina apolisi akuzogwira chinthu chabwino samapanga believe kuti akwami akuzotani kugwira chinthu chabwino kaya kuli chani kaya kuli zochitika samafuna kupanga respect kuti ayi chinthu chiyende ndolomeko. So nthawi zonse mwina kusapanga choncho si bwino koma dziko ili tikoza kuyiyaka pamoto tosefe zavutika makamaka amayi ndi ana ife mwina tikoza kuthamanga kukwera magalimoto kupita kwena ndikuzo kabisa koma tiziwe kuti kaiyasa moto abale athu omwe wa azimayi ana zakhala bwino. So tikhale issue based politics ngati tikufuna udindo timulande wina tilankhule zimene ife tingapange bwino kuposa amene alipo tisangonyoza koma tizinyoza napereka ndondomeko yoti ine ndikanakondwera zinthu zikhale chonchoncho ngati ndi solution tipereke panopa chifukwa tikadikira kuti tizakhale pampando mwina nthawi imene sizakwana ndikuti mwina Malawi
avutika kwambiri ngati metukitira pano muti mapatsa masolution so kupereka masolution tipange bwinobwino titakana choncho Mano andali numati makaudu masunga joka atu kuti nangani masiku ano dziko linasintha ndale zatsopano na digital izi chimene munthu amalankhula munthu aliyense amamva kuti amvula alankhula chakuti kale lija zimakhala zoti kulibe social media kulibe chani mukhoza kudziwa kuti jokana wanga ndanditulusaira economy ndifuna iziyenda choncho ndichifake nthawi zina ndimakabambe uja kamalankhula ndimakhala ichidu chiko amatakupereka suggestion kuti mune takhala choncho si campaign manager wache koma ndingonena kuti I'm trying to say that anybody who is a politician enough must offer solutions. Asangokhala oti oipa must offer solutions. Anapita kumpoto kunoko ine nzapanga ichi ansanga mwakuti chija ndinalepera chifukwa chakuti you must also account for your time pamene unali ndi opportunity yopanga save Malawi unalepera part and they give a new direction kuti mena lepera wako sipano nzaro wa njira yakuti koma zovangu upanga pari zovangu weaponize mtundu against mtundu religion against religion Anthu against someone every time talking we are mentioning mitundu and we think mtundu kuchula ndi kuti manager you are hiding behind it and kusegura mtundu manager ndo sakala kuno kweli ntchito izi akupasa noka mtundu koma yoza bala bali mwewa kupanga zimene zozo that's wrong because zimakala bwino ziko sili choncho kaunalimo iwe unalepera accept and apologize to Malawi kupepani ine panthawi nakhala nthawi ina sinachite bwino koma give me a second chance ndizapanga bwino koma wasana pepesera chapa chana pepese chabwino nthawi ndikuwa sitikwanitsa soti tilowe munkhanina nthawi yachithera Frederick Top mmaliza motani. Okay, mafuna ndinene kuti we are living in a contemporary world. We are in a modern world. In this modern world kaganizidwe kadasintha kwambiri si mmene tidalili kale olonyama timatha kudya pafupifupi masiku ano tunanthu zoti nthawi kuta ikusintha si mmene zidalili kale lija ndeni mafuna ndinene chifukwa ndaona zoti nyumba zina madzadza mdima moto majesi sakutha kuwaona malo mogwira majesi amakagwira zikwanje ndikuwa mukundimvetsa ndidzamaswira bwino. Okay, ndimafuna ndinene kuti kunsanje uku kunali mpiwi wina amene amamikira zabwino zimene atsogoleri nokuchita adayimitsidwa adasunthidwa udindo kuchipani kamba koyamikira zinthu zabwino. Pano tikuona munthu amene akutchula zoyipa and that person is scot free, sakukhudzidwa sakudzudzulidwa kuchokera kuchipani komweko. Akankhula zabwino akumadzudzulana kuti musamankhule choncho musamamikire izi, akankhula zoyipa akusekerera. Chifanya ndikuyankhula izi ndimamvera news dzulo kuti zitachitika izi pa news akuti chani ndava zoti chipani cha DPP atafunsidwa pa nkhani imeneyi anena zoti nkhani imeneyi sakhudze zimene zachitika kumeneko sakhudze. Koma munthu uja amayankhula ngati wa DPP amayankhula pa msonkhano wa DPP zimene amayankhula zija tikhoza kuzitenga ndi maganizo a DPP. A DPP ngati sakugwirizana nazo zimene zija they must act and time for acting is now. Sangabwereso mtsogolo nkudzakuza kuti ifeyo tidzabweretsa mtendere ife anthu samadzafa mu nthawi ya utsogoleri wathu. Nthawi yopanga prove zimenezozo ndinoyi by acting on this issue. Mr. Mpaka yatamwa changu ngakhala ndemo apembe upase nthawi yapo mundipezere nthawi yapadera wanawo yawiri. chabwino ndimafuna ndimalize motere nthawi zina ndimakondomayankhulako kuphatikiza ndi age group koma lero we have a representative akumenya mwakwati ndimafuna ndinene kuti ndifuna nditsindike nkhani ya kodi tingasinthe bwanji mavuto ena amene tikumana nawo ngati dziko ndi zinthu zoti ndizongofunika kugwiritsa ntchito chilungamo. Bodza lija tiyamba tatereka kulikapo ndi tiyambe kuwuzana zoona tiwuzane zoona zimene panakali pano pazikuoneka kale. Number 1 tinkanena nthawi imeneyo kuti kupha malo bwino si bwino panopa
zinasiyika anthu aja kulembedwa ntchito ndipo tikuona phindu lawo ngati dziko. Case closed. Tinkanena nthawi imeneyi kuti makosana izi zomati mukagula matrakira izi nkumadzagulitsa mamoti zikalima zidzatibalira mavuto. Lero ndi njala yalowa mdziko chifukwa cha chinthu china chachilendo chimene olama nkagulitsa matrakirawo sangatha kuchimitsa chimene ili El Nino. Tiphunzirepo kale, tisinthe, tisiye mabodza amene aja, tiyambe kunena zoona. Number 3, tinkanena nthawi imeneyi jaya kuti makosana kudalira kwambiri chakudya chokha chimanga chokha sizingatithandize. Ndinaona kaklipi kapakati apa mzimayi wina akufunsa kuti anthu akumpoto achigawo chakumpoto ndi chifukwa chani simu madera ambiri kumeneko simuvutika ndi njala. Munakaona kamene kaja. Such kind of, that was a very powerful message. It was a very powerful message. Tiyambe kuuzana zoona kuti makosana nkhani ya fetereza imene anthu andale akuikokayi sikuti ndi mathero a umoyo wathu ayi. Fetereza wakwera kuno kulibe factory lopanga Malawi kuno, tilibe factory lopanga fetereza Malawi. Tiuzane zimenezo. Number 1. Number 2, ndalama zimene tikulolera mdziko muno muza misongo nzosakwanira chifukwa chiwerengero chathu ndi chokwera kwambiri. Mukundipesa zimenezo kuti tipeze zosowa zathu aliyense m'Malawi akuyenera kugwira ntchito. Koma pogwira ntchito paja tiyambepo tsopano kupanga plani mogwiritsa ntchito zilungamo zike tikuwuzana zija. Fetereza wadula koma pali mbewu zina zake zoti sizifuna fetereza zoti kuzolipasaso ndalama zochuluka. Amalawi tilimene zimenezo. Azanyengo jakamati kubwera El Nino amafuna kuti atithandize ngopanga maplani amene aja. Kumapeto kwenikweni ndimangofuna ndinene mmene ayankhulira awa zinandisangalatsa. Koma nofuna ndingonena kuti kukubwerako anthu akapanda kusamala, kukubwerako anthu ngati onabwe chikwanja akamapanda kusamala mayankhulidwe awo adzazindikira kuti agwera mchidzenje chachitali kwambiri chimene sadzavuka ayi. Zoona. Sindikamba kuti sinditanthauza kuti wina wakadzikira kwagwetsera mwayi. Akumba okha. Koma mayankhulidwe amene aja akusemphana kwathunthu ndi kumene dziko linolo likulowera. Zimene zikupanga chikwanje zija. Chifukwa statement imene ndi ya number 4 kuyankhulidwa kuchokera ku chipani cha DPP. Ya number 4. Palibe amayankha, palibe amatani, ndiye mutati muone anayamba pang'ono kumakwera pa Chingereza amati texture. Texture ya mawu kumakwera mpaka na pana Zafika nopona kuti tikocha. Koma mukayang'anitsitsa zimene zija zili nkumene zimachokera. Kulibe mtsinje umene sumunga upezi pano ochokera. Osatheka. Ine ngati sinditukwana mwana wanga sangatukwana. Ineyo ngati sinditukwana mwana wanga sangatukwana. Pamene pampolekera babwe. Zikumakwambiri. Mr. Mvula, yeah, president. Oh, ikaraka. Iyonso inali programu ya Tazivera imene imachitika pa MBC ndipo lero pa 1 October 2024 makosanawa acheza motero komanso akamba nkhani zina zimene mwamvazo.